How una dey, my ogbongelistic people? I welcome una to another day with different different style of salute depending on where una dey now dey listen to us, my people. Una don hear, Judy Austin don carry im hand dey expose himself o, my people. Na so e dey happen now. You know say when you don do too much bad thing, you no go know when you go dey expose yourself, say you dey tell story or you dey complain. Una see am, una know this Ghana actor wey dey call Majid Michael, that fine guy wey bin dey do too much kerewa for film, wey before before sef people no know say na movie wey him dey do. People think say that those things wey him dey do na real. In fact, I tell you, that guy, the way wey him be dey kerewa for movie, na him make most people come even dey hate am o. Also, na him make those women wey dey like that style, na him dey like am. In fact, na wetin make Judy Austin like that guy well. Every time, according to wetin dem let us know, Judy Austin say he no dey miss watch the guy video because the guy sabi kerewa for video. So na him make him dey attracted to the guy, say make the guy see whether the guy go kerewa am o, and meanwhile, he come meet the guy. Now, according to wetin dem let us know, e be like say Judy Austin even know that guy before Yul Edochie. Don dey kerewa the guy no be today. Una know say Judy Austin second name na Donatus. Na wetin dem say dem dey call am for movie location. Say na Donatus. For another side, dem dey call am Omefuru Onye Ọ Na-ara. You see that kind of a thing. Say person wey the thing hold, just tap am, e go open for you, you chook and go. So Judy Austin na person wey dey help person wey that thing dey hold. Una sabi wetin I dey talk na. Na kerewa master na him be name. So him say him bin dey go out with Magic Michael. This one no be say him bin want to. Judy Austin bin dey go out secretly with Magic Michael, and him like the guy wella. Say him like the guy wella. But the challenge wey him get be say the guy, even though the guy is married, but no be Nigeria, he no sabi as their culture be. Make him no come marry another person husband for Ghana now. The thing go come kpai am. But he don set everything down to snatch Magic Michael from the wife, but the thing no come work. No be say he leave the guy o, but he no come work before he get Yul Edochie. Right now, Judy Austin come dey regret o, say for say he know, him for go ahead, collect this man, say wetin, whatever for happen, make it happen, because the kind thing wey him dey see for Yul Edochie, say Yul Edochie is a very big bad luck to am o. Say people never understand this thing very well, wey dem dey say na she be bad luck to Yul Edochie. Say na Yul Edochie, na him be very big bad luck for am. How can she successfully snatch Yul Edochie from someone? From that day wey him snatch Yul Edochie, never have peace. Peace no dey for morning, peace no dey for. Na so online in-laws begin dey drag am o. He say this kind guy, which kind guy carry this kind of bad luck? Whether na this guy, na him cause wetin, you see, he come dey call, tell him friend say make him just confirm this thing. Make him check Queen May now. Come check Queen May when him dey marry Yul Edochie. You see how Queen May dey stress, dey suffer, dey struggle. But this time wey Queen May don leave Yul Edochie now, say without stress, without struggle, say the guy dey make money. The lady dey make money anyhow, anyhow. Say make him think about that, you know, because say the kind bad luck wey Yul Edochie carry, say wetin dey surprise am be say people come leave the person wey carry the bad luck, come dey talk about her. Say na she even wan package Yul Edochie life very well, because Queen May don try, try, patch am, patch am, patch am, patch am, no way. Patch all those time wey we dey see am, him dey sweet, dey clean. We no know say na one woman dey there dey patch am. You understand? He come convince me. They tell me say, ah, ah, say na him be this, Odogwu, say him papa na the legend of Africa, the lion of Africa. Say anywhere wey him enter, road open because of him papa, this, that, that. Say if him follow am now, anywhere wey him carry am go, companies go dey endorse am, stars go dey, producers go dey give am roles and everything. Say, ah, ah, make him, na so him dey open leg for this guy anyhow, anyhow. Say because of that, he come leave Magic Michael. Because na Magic Michael, na there him mind dey. Say the guy too sweet, the guy too everything. In fact, he say if Magic Michael kerewa you for, if you just make mistake, allow the guy kerewa you, say you no go meet any other man. Say wetin even dey give Yul Edochie be say when he close him eye, Yul Edochie dey kerewa, he go just dey imagine Magic Michael doing the thing. Because na the guy sabi. Say, but at the end of the day, she just managed accept Yul Edochie, leave Magic Michael. One, because he's from Ghana and he no know their culture very well. Two, he no know wetin, he no want person wey go carry am go where he no know. Something come dey happen now. He no go see who go assist am. Because if him marry Magic Michael, you no go dey Nigeria, go dey Ghana, and everything go dey am strange. So even if he wan use anything hold the guy, you no know the one wey dey there, because he hear say Ghanaians, their own charm no be here. Their own charm na e pass for Africa. So you know one where he go go, people go just cage am. In one where he go dey free. Na him make him come leave Magic Michael, come follow Yul Edochie. You no know say wetin him follow na rubbish. Say wetin him follow, eh? Na sapa, na sapa personified. As soon as May, him wife, leave two of them. Say as soon as May, him wife, leave them, say not everything change. Na there him know say even the pant wey Yul Edochie dey wear, na the woman dey buy am. Say all those money wey dey throw around, dey carry am, dey go star hotel, dey go, dey buy so many things, dey buy everything for him mama. You no know say na Queen May, na him dey buy all those things. Say na now he come dey realize. Say to cut the whole story long o, say, or to cut the long story short o, say him dey regret all in life ending up with Yul Edochie. So look at when Mr. Obasi dey marry am o, even though Mr. Obasi no too get, but at least the little they have, they dey enjoy am. The man just dey concerned for the family. The man, even though he no get money o, but at least the little wey he get, dey provide for the family. Say dem dey manage. But that is not a bad thing for someone to aspire or to have a bigger ambition. That she had a bigger ambition. Even Mr. Obasi know say Mr. Obasi no be in level. Say him tell Mr. Obasi say he no be in level, but now he marry am because he no get any other thing wey he go do. But as he come go higher in school, come understand say where him dey no be where him suppose dey. Say it is not good to remain in a marriage where you are not happy. It is not good to remain in a marriage where you are regretting every day. Why did I marry this one? Say at a point, she now gets one kind hatred against Mr. Obasi. That the best thing that he told herself that she can do for Mr. Obasi is to leave Mr. Obasi. Because if you no leave the man, say if you buy the man one day, because he hate the man to the extent that, you know, hating the man to the extent that you dey even dey ready to carry one on top of the man bed. Even when the man dey there, you no go even fear. Say if he fit carry one another man in front of the man to tell you how the thing dey in front, dey am. Say na him make him leave Mr. Obasi. No be say Mr. Obasi na bad man. He cannot say it anywhere. Has he ever told anybody that Mr. Obasi is a bad man? No. But the thing is that he no like Mr. Obasi. Mr. Obasi no meet in her level. So now when he see Yul Edochie wey be where he want, that the kind of level wey she want, na him she come follow Yul Edochie o. See her, wey Magic Michael don dey come close, two of them don dey run things, dey carry why they do things. He come dey see how he go enter. Make the guy marry am, whether he go keep the thing for am, so that he go enter pikin. Make him for with pikin marry the guy. Say the guy just dey come, dey go. Now Yul Edochie come, he come take decisions. Okay, Yul Edochie fine. And he's a Nigerian here, even from Anambra State, close to my place. So there's no problem. Say, make she follow Yul Edochie. Now so him marry Yul Edochie, leave Magic Michael. Say today, today, for say him no, na Magic Michael, because if he has married, at least all this dragging, dragging for no day, na him for dey Ghana, keep quiet, dey enjoy her life. Or even Magic Michael fit don carry her now go UK or America, dey go there, go stay. But Yul Edochie promise am work, work he no see. Yul Edochie promise am abroad, even common Ghana, he no see. Yul Edochie promise am say mansion dey, he go take am go mansion, even common hut wey dem use mud or bricks, local bricks do, wey dem call Yul Edochie own, he no see. Yul Edochie promise am so many, so many things, big cars and everything. Na that one wey he manage get, he get from him wife, the former wife. Na that one he still dey drive from that time reach today. He never change car. You see, everything wey he promise am say he go build upstairs for him papa house. You know, I don't see am now. He never build for himself, not to talk of him papa house wey he go build. Promise say he go take all his sister, the Augusta his sister, say he go send them abroad. Augusta, they even dey Lagos, they do house girl job. He no see any abroad. You know, everything wey Yul Edochie promise them, say see am, say now. But wetin dey vex am be say, anytime when you open the social media, people go call am Juju Ekwensu, husband snatcher, husband snatcher, snatcher. Him dey ask them say, you dey ask me, you dey call me husband snatcher. Na Yul Edochie be husband. Him snatch. Say he never believe say life go treat am like this. Na him Judy Austin come open the picture wey him snap with Magic Michael. Come dey look am, come dey cry. Dey tell him friends say, "See my husband wey I miss. See person wey sabi do everything. I still miss am because of Yul Edochie." My people, na see am. Na so we dey tell people, see, if they tell Yul Edochie say situation go dey like this when he marry Judy Austin, no go believe am. Now Yul Edochie dey regret. Judy Austin dey regret. Na who go console them? Now, wetin even be the problem of Judy Austin the most now be say Mr. Obasi don carry am go court o. Mr. Obasi, he don carry am go court. Na him be the greatest challenge wey him get now. The same Mr. Obasi wey no do am anything. Yul Edochie na him tell am say make him no give Mr. Obasi those pikin dem, say make dem carry am, make dem punish the man. Now, he don carry the pikin come. Mr. Obasi don carry am go court. Money, they no get to go to court. Mr. Obasi now, the whole online also start rally down, raise money for am, give am over 2 million naira, say make him use dey pursue them. Where they go get money now wey him go use? And he know say Yul Edochie no go spend that kind of money on her, because Yul Edochie also get court case with him wife wey be May. Say wetin him go do now. Na him friend tell am say this one wey him dey talk now no be medicine after death. Say Magic, you don move on. Yul Edochie, you don move on. Wetin make am remember am now? He come say wetin make am remember am be say when he open the social media, see how people dey drag am like say Yul Edochie na the best person wey him snatch. He come tell them say after all, Yul Edochie, him no be the only person wey Yul Edochie bin dey kerewa o. But the thing be say she try to, you know, because she no dey like share wetin him like with another person. Na him make him come collect Yul Edochie complete. Say when him dey with Magic Michael, Magic Michael bin dey fear him wife so much that anytime wey him wife dey call am for video call, him go tell am make him dodge. And sometimes him go sit down dey wait for Magic Michael to talk to him wife. For the next 1 hour, 2 hours, Magic Michael still dey talk with him wife. And the thing go dey vex am. Sometimes Magic Michael go dey kerewa am, the wife call. He no go even say make him finish the kerewa. He go just stop am for road. You know what that means? He go stop am for road, say make him answer him wife, make him no suspect am. Magic go just stand. Sometimes sef, Magic go just, if it is a ordinary call wey no be video call, Magic go even dey kerewa dey answer him wife. Say the thing dey pain am well well. Dey pain am. Say the guy just love him family more than she. So if you dey follow such a man wey everything wey him dey talk na him children, him pikin dem, him wife, him pikin, him wife. So the man is just a family man. He don love him family so much. So he no want that kind of thing. So Yul Edochie is a very liberal man. At least if May call you and you say, "Please, I'm busy, I'll call you later." Immediately May go just stop. And then they wonder this kind of woman. No, and all the while wey him dey kerewa Yul Edochie, never see any day wey him dey with Yul Edochie, Yul Edochie dey answer call, the video call of May. Say May no send where Yul Edochie dey. He go just ask am how you dey, how work and everything. Say when he finish, he go pray for am. Yul go say amen. He go drop am phone, waka. So he go say Yul Edochie had a very simple and a very, you know, a very matured wife. So na him make him say, "Ah, ah, this one, there is opportunity." But Magic, the wife na video call every day o. Video call every day. Na him friend come tell am say, "So you feel say this woman wey dey pray for him husband every day no dey more powerful than the one wey dey watch am for video?" Him say na there him no understand the thing very well. Say for say him understand am, him for no go ahead to marry. But they now ask am say, "You no dey regret say you snatch Yul Edochie from May? You no dey even pity that woman or regret say this thing wey I do this woman no good? Say you no dey show remorse?" Na him Judy Austin say wetin him do no bad o, because him know say Yul Edochie marry, and she was coming not to take Yul Edochie out from May, but to marry as a second wife, because Yul Edochie say him wan marry second wife, and I dey ready to marry second wife. After all, I don marry first husband. Yul Edochie don marry first wife. So Yul Edochie now, na him be my second husband, and I be him second wife. So no, two of us are committing the same thing. Two of us are on the same level. So I no didn't say anything bad on it. And meanwhile, na the kind of man I like. I will tell you the truth, I love Yul Edochie so much. But the only thing be say things no come work out as I want it. I am not regretting marrying Yul Edochie, but I'm regretting the situation around it now. I am not getting anything. I lost everything in Yul Edochie. Na him the friend tell am say, "Okay, now wey you don lose everything, now wetin you go do?" He say, "Nothing o. But if possible, wetin him dey do now be say, make him tell am the truth. If him see any man wey dey ready now, any man wey dey ready, say after all, he don commit the thing already. Yul Edochie na the second. To dey go for the third no be bad thing now." But before him go for the third, say this mistake wey him do for Magic Michael, the mistake wey him do for Yul Edochie, say he no go fit do am again. Any other man wey him catch now must be thorough. Either the man is ready to divorce the first wife and I will wait when that one don go kpatakpata before I go enter. Or im dey ready to kpai the first wife, and I will dey ready so that im don kpai the first wife, then I go enter. My own be say I no go now drag any man with any woman." Na him the friend tell her say, "So you dey ready to leave Yul Edochie?" Say, "For my mind, I dey tell you the truth, I don leave Yul Edochie already. Yul Edochie is not what I wanted. Okay, I married him because I want to be high. I want to be top of the movie stars. Right now, right now, nothing. Top, I no see. Bottom, I no see. I no even dey anywhere. Unless the one wey two of us manage right, na you go see me play. Nobody dey give me role since I marry Yul Edochie." He said, if I marry her, if I marry him, say na me go take all the endorsement wey dey around, because say na him name, na him men dey use dey make progress. I marry am, na him people hate me more. I have a lot of fans before. People wey like me, they say I'm beautiful, they like the way I do, they like this thing. But after Yul Edochie marriage with me, hey, everything changed. My people, I still regret my life. I'm not too regretting leaving Magic Michael. I love Magic Michael, I like Magic Michael, but I am regretting the whole thing about my life. If I had known before, I wouldn't have even married both Mr. Obasi, both Yul Edochie, both anything, because I've made a lot of mistakes in life and I don't know where to start now. And friend come dey tell am say, "See, life is where you can start afresh. There is no way you can't start afresh in life. Anything that happened shall be a lesson to you. You can start anew." Judy Austin say, "I have an ambition in life, and my ambition is to be great. I started enjoying when they are dragging me on social media that my name is going around the world and is making me great. But when the thing turned into serious negative dragging, I couldn't hold it. One of the mistakes I did in life I don't like is marrying a man who don't understand what he can do, who a woman pushes around." He said, "Yul Edochie, if you don't tell him what to do, he will not do it. And that is the challenge. To marry Yul Edochie as a person was my ambition. But Yul Edochie's character is not what I think. He makes not, I thought he's a very bold and courageous man. But I will tell you, Yul Edochie is a very feeble man that even a small boy has courage more than him. He can talk, woo, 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 but he no get anything inside him. Only noise im dey make. No wonder May left him and left him with all boldness. That is the challenge I have. And me, I want to be great in life. And look at my age and look at my time. Even the movie location, even an Asaba Wood, nobody invites me. Even in a movie location, nobody. So the other day, he got the position of a director of movie. He now say they should give me the position. What is he giving me the position of a director of movie? What am I directing? What am I directing? How many persons call me to play a role in their movie, not to talk of calling me to come and direct their movie? They never believe me acting well. They never believe in me to act in their role, to act a role in their movie well, not to talk of believing in me now to come and direct their movie. That means you no even want anybody to come close to me. So I don tell am say, even the director wey you give me, make you carry am dey go, because I don't see any good thing coming out of it, because that one na just oka, na big name wey dey kill small dog. Na big name wey dey kill small dog, na him dey give me. I needed to be one. I told Yul Edochie before I marry am that my mentor or the person I look up to in Nigerian movie, Nollywood industry, is person like Genevieve Nnaji. And you see the height she reached before going to Hollywood. She is not just acting in Nigeria, she's acting in the US. She's in Hollywood, she has been in Nollywood, now she's in Hollywood. That's the people I was looking at. Genevieve Nnaji. But where? How? I have never even begun. Genevieve was a legend in the Nigerian movie world, movie industry, but I never start anything. And these are promises that Yul Edochie made to me, that when I marry him, I will be the star to reckon with. I will be one of the greatest stars. The day he carried me to introduce it to his father, that I'm an upcoming movie star, the father prayed for me. I was so happy to have met Sir Pete Edochie one-on-one live, because I used to see her see him on a movie location, but you know he's a big guy, even very far place. He will just finish and go. They drive him home and everything. But the day he prayed for me, I thought I have received all the blessing of the prayer of a legend, that I will now become a legend myself. But I tell you, every day I think of that prayer, I always ask myself, does it mean that this man prayer no work, or there is a problem? Everything about me is going wrong and I don't like it. Today, I just remember Magic Michael. I think maybe I would have gone ahead, try to snatch Magic Michael from the wife and see how it works. Maybe that luck would have been better than Yul Edochie. Because Yul Edochie has never given me the joy I needed, has never given me the opportunity I needed, has never given me everything I needed to do and to be as a movie star. All he has been giving me is big, big name, and I've never seen it practicalized. If anything happened to me today, I will regret all my life because I have not achieved what I thought I would have achieved by now. And my name is all over the world in a negative way. People are dragging me, say I collected May's husband. But Yul Edochie was the one that told me that he's not enjoying the marriage with May. And I love him. And since he's not enjoying his marriage, and he has indicated that he loves me, so I decided that let me give him the joy, let me give him the love, let me give him everything. He likes to be hyped, let me give him the hyping. He likes to be praised, let me give him the praise. Whatever he likes, let me give it to him, because he said he's not enjoying it in his marriage. Let me assist him, at least let him get the happiness he's looking for. But I don't know that all I did will end up like this. I think the best thing I have to do is to sign away. I will settle myself and get and rest, because all these things get me tired. In fact, as he was telling his friend, he said, "My sister, let me end it here, because I keep living in regret every day, and I regret because I am the cause of my problem. I regret because I don't know when and how all these things happen. But I can only pray that God forgive me, and I can only pray that I find a better way in life. Because the way people dey drag me now, if anything happens to me, nobody will come to my rescue. If anything happened to my parents, nobody will come to my rescue." And that's the most dangerous part of it. I would have been with Magic Michael so that I would have been in Ghana or outside Nigeria, and nobody would have known what is happening to me. My people, na so the gist reach us, so they change Judy Austin dey lament. That one no be medicine after death. He said, "But Judy Austin dey lament o." I don't know why him dey lament, and I don't know why he keep lamenting. But if he lament, make him cut off the relationship and go to his house and stay. This is Naija Celebrity Gist TV, my people. As the gist unfold, we bring for una. If you have not subscribed to our channel, please try to subscribe. All our returning subscribers, we say una well done. Una welcome, and make